Un día de circo. I heba una granota que le feba muito goyo fer reír a la chent. Un día marchó ta ro circo a veyer una actuación y se trobó unas magas y le dició: «Crac, magas, podetz transformar-me en crac payaso?» Y o mago dició: «De granota a payaso, tan fácil como un vaso». Bienvenius a todos al circo! Soi prou cerenyo pa demostrar-vos aguantar estas pesas tan pesatas. Un aplauso para el cerenyo Máximo. Buenas, somos as magas Aris y Ainoxis y venimos ta fer unos trucos machicos. Abracadabra, trucos de magas, que veis una galleta dentro de l'augua. Dimpués d'ista actuación podrez veyer a ro payaso. Soi o crac, crac payaso. Istos son dos uellas chugando a ro fútbol y se les escapa o pilotón. Una diz: «Be!», y l'otra diz: «Be sie tu!». En o papel de narradora y directora d'o circo, hem teniu a Rihanna. En o papel de granota y narrador, hem teniu al fantástico Miguel. En o papel d'as magas, hem teniu a las machicas Ara y Ainielle. En o papel d'o payaso, hem teniu a